Gelle hille redot mui jekkene gum jangor, thik 11:30ta sedokke bajibo. Se somoyot mor call ecche de Facebook-ottun. Facebook-or team-e more call gocchonne. To mui sondeho gocchong se jinissan actually obo na no obo. But hoda batta loi mui jeredi hobor pelunge, even mui ChatGPT porjonto sibir ID bo mane iye guri gurai AI-or maddhome sin track gocchong. Gurinei ekdom thik. More phone gurinei honne, tui je ecche 10 bojor akke je photo bo tui upload gocchoj to girlfriend-o loi, tor girlfriend-o ikko tor photo age, se photo bo tui delete gor. Te mui honge hiya? Te hoide, tui sube sabe delete gor. Ar nohole tor account-to ami hintu pura iye guri dibong, disable guri dibong. Mui honge, bhai, mui hono community guidelines-or hono violation no gorong, mor hono hissu age ni, tui iye guri, mui no gurim. Jaredi te nomro oine hoide, "Bhai, please, ekka try to understand what I am trying to say," more hoide. Te hoide se je photo bo tui doj, se girlfriend-o utte photo bo, sibe hobor paj honna, se girlfriend-o honna hobor paj? Mui honge na. Hoide se girlfriend-o Ambanir je pudubobo age, se pudubobor bili somajje. Te ekkene Ambani dagi mo pijine lakkonne. Ambani loi mor hi hobor? Mane mui se milibo mo pije pije sekke mocche, mor hi sin mor duj na? Sekkene mui dung dung. Mor sriti sin. Mor sin memory. Eh? To mor nijeni Changma hode hole mui sin hi delete gurim? Bongso delete no gurim mui. Ji obar lage obo. Lagile mor Facebook uri jok. Doesn't matter. But mor man somman mui no pelim.